Hello, hello bakunzi ba Semavumba, I'm back again. Uno munsi rero tugomba tuyagize indi story. Mugabe mbere yuko tuzijamwo, ndazi yuko muri abakunzi benshi ba match yatanguye mukunda gupaya. Nta yindi application mubwirizwa gukoresha atari 1xBet, hama mugaca mukoresha code promo Semavumba, uca wironkera bonus ya 300%. Hama ugaca wigeragereza amahirwe. Ugaca wigerageza amahirwe, ukipambanira kabisa, ukapambana ugapambana, canke vyanse nuko ni mubambe. Mugabo ndazi neza yuko code promo ya Semavumba iratanga umugisha sana, ukayigerageza. Hama rero ikintu gica kiba niki, tugomba tuyage kuri ino sama. Murabona ko ibiteramo vyabaye vyinshi, amafaranga aguma aribwa, amafaranga aguma aribwa, aguma aribwa. Ubu rero hageze muri vya bihe rero vy'ababosi gusa, amafaranga ara ibintu vy'ababosi. Ibitaramo vyarabaye vyinshi. Muribuka ko natwe twateguye igitaramo Sasa of Culture kuri stade kibagapata. Kubera iki? Murazi neza yuko abaririmbyi bonyene b'Abarundi baripanze bungurunani bagwanya DJ Paul. Murazi ko rero yategura ibiteramo vy'amateka nyene, mwe haze nyene abantu bo abantu basa neza botse baramugwanya, arabivamwo, arigira, avuga ati: "Je nta giteramo nzopfa nsubiye gutegura." Carigira. Mugabo rero bya bitaramo rero vyari ivyo vyari biri sérieux. Iyo bya DJ Paul ntihazanye umunyamahanga vyaba bikaze, kubera Abarundi murabizi neza défaut dufise. Uno munsi umusani w'Umurundi uramuhereza deal, uheruka umuhaye contrat, ukazorindira ko apostinga ukabura. Muri iyi Sas of Culture nginga yarimwo Bface, irimwo Skarabasase, irimwo nani, Mokenzi, irimwo inde Kingorongoro, inde abasani Vishu, Ingo Live Band. Mugabo ugiye kuraba ku mbuga zabo, nta rimwe bigeze bapostinga ivyo bintu. Hama ngo urumva ngo ni musapotingi, ngo abiwacu, ngo dukunde ngo iby'iwacu. Je naciye mvuga ati: jewe ubu rero ubu ndatawe impamvu aba investisseurs, abantu baba event bahora bazana abanyamahanga. Maintenant je comprends, parce que iyo bazanye umunyamahanga baraba sérieux, hama Abarundi nabo bagaca baprofitiramwo. Muravyumva? Niyo mpamvu rero, mugabo apana n'importe quel munyamahanga. Murabona nk'ubu hahandi nyene kuri stade Intwari, kuri parking, naho DJ Paul yabihevye, Sultan SS, umukire SS Entreprise, bazanye Fally Ipupa, ni umu artiste akomeye. Uwo ntashwa, nta mahitamo muba tuba dufise. Fally Ipupa araje itariki 6 z'ukwicenda. Urya nawe murabaza, muraza bitaba ibiteramo vya Fally ni ababosi, abakire. Asha usanga haparitse hajya nk'uruduga rukaze. Kera ho n'ama frontières bitarakorogana, ebana n'ab'Igoma n'ab'i Bukavu barashika ngaho i Bujumbura, kubera abantu bavuga ati: "Capitale iri hafi ya Ntuzenya ya aho ni Bujumbura", baca bakoroka. So bisigura rero yuko ati igitaramo ca Rosisi ni fresh sana. Murabona neza yuko SS araduteturuye, kubera abakire bahora bategura vya biteramo vy'abakire twari twababuze. Komisa Bujumbura uno munsi ni umugwa mukuru w'abakire. Bisaba neza yuko abakire baze kwinjoyinga i Bujumbura itariki 6 na Fally Ipupa kubitira Karumba nayo na leli mama nenenene amour sans condition fresh. Ah.